Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa, isa pa, isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow, yeah. Blow candle. Oh, blow mo yung candle mo. Blow mo na, blow. Blow, belas naman, belas. Hindi, ganun na. Ganun na. Alam mo naman mag-blow. Blow na, dali. Blow na. Para makain na natin. Antay ikaw mag-blow. Yan, sige. Sige na, o. Ayos. Antay mag-blow. Blow na, dali, dali. O, sila na mag-blow na. Lolo ka na yung mga blow. O, si Dixie na, ay si Sak na lang mag-blow. O, dali, si Sak na lang mag-blow. Excuse me, o. Blow, blow. Dali. Sabay kayo. Isa pa. Ay, isa pa. Isa pa. Isa pa, nak. Lakasan mo, dali. Sabay kayo. Zach, ikaw, dali. 1, 2, blow. Blow na. Si Andre nagtatakot ng tenga. Oh, si Zach na lang. Ayun. Ang pasaway ni Lu. Oh, sige, si Zach na lang. Zach na lang, dali. Oh, sige. Lola, sabayan mo, Lola. O, dali. Ipadali mo namin. Dali, dali. O, sige, Lola, dali. Yuko, dali. Yuko, blow. Sige na. Ikaw. 1, 2, 3. Oh. Yay! Kain na na, mami. Ang tagal bago eh. Tagal birthday. Oh, birthday girl. Ay, balloon. Blue! Blue! Dali, parang Dixie! Kailangan ito dito sa kabila. Pila ka? 1, dekorasyon sa bahay. 2, okay. Okay, kayo dalawa. Kayo mga 1, 2, 1, 2. Happy birthday, Dixie. Patugtog! Patugtog! Mamaya ka na. Mamaya na. Sige, okay na. Dito, iya. Dito ka. Doon, tas na ka naman yun. Isang kasama. Sino na nauna dyan? Ba, Dixie!
Nauna kayo? Yay! Dixie, panalo kayo! Ayan yung prizes namin. Sino panalo? O, pila ang panalo? Ayun pila manalo dito. Panalo kayo po eh. Galing. Ito tayo. Mami, harap mo si Sak. Ay, baby Sak oh. Kumakanta na oh. Baby Sak! Baby Sak! Kakanta ka? Dixie! Hawak! Hawak dito! Hawak mo eh! Ano sinasabi mo eh? Dixie! Dixie! Hi. Stay sweet together. Anto ka na, nak? Ang pag-open ng gift. Wow, ganda na. Madali, open mo yan, nak. Open mo. Ulan yata yan eh. Okay lang, buksan natin. Tulungan ka. Wow! Ang cute naman. Ano yun? Ulan. Wow, pajamas. Wow, ganda naman. Sexy. Parang model ng ano ah. Jean? White Castle girl to, no? Dixie Blue. Pwede naman dyan. Wala, hindi ka kita sa camera. Sige na nga, i-extra na nga natin. Tingin ka sa camera, Pong. Oh. Ganda mo smile mo, yung may mata. Kasabi mo na si Mami Mia. Ano sabihin mo kay mami? Hello. Sabihin, hello, mami. Magsalita ka. Camera. Hindi yan picture. Magsalita ka. Dali na. Bilis. Sabihin mo, hello, mami. I love you, mami. Kamo. Yun na. Dali na. Napapanaginipan kita tuwing madaling araw. Oh, yun na. May pantay na yata yung kupit sa akin. Sige na. Kasabi mo na si Mia. Si Mia Donut ba yun? Donut? Sino ba yun, mami mo? Donna. Donna. Ano sasabihin mo kay Donna? Ano sasabihin mo kay Mami Mia, Donna? Oo. I love you, mami. Sabihin mo, I love you, mami. Sabihin mo na. Opening. Sige na. Ano sasabihin mo? Lakasan mo, dali. Paksa mo.